Иштта Ӏин ду Ӏалога. ХӀокху улкаш долуш иштта. ИсбехӀ меттиг ю. Хьуьлла. А? Аллаху акбар! Брат, хьо муха ву? Вистхилал? Ва ма вожа да, дукха къой хьозаьлла. А? Делахь ду вара иштта доккха Ӏин. Иштта хьалдевр ду-кх вай. ХӀун деш шу? А? Машалла, му мича ву? Хьажа, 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 хӀуьйла шовда хьажа, кӀело дӀадоьдуш. Машалла, хӀуьйла ду шуна, хӀуьйла. Хьажа тӀугга гӀовсал. Чу баха шу, баха хьуна. ХӀара ду, хӀара. ХӀара ю, хӀара. ИсбехӀ лом хазал. Лепота. Аллаху акбар. Га гуш иштта. Сайд Хьамза. Чу вужур, эй, чу вужур. Бедон бос. Аллаху акбар! Хезарий шуна, дуьхьал аьлларг хезарий шуна. ХӀара аренаш йист хуьлу-кх дац Делан цӀе яхкича.